ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਵਰਲਡ ਨਿਊਜ਼ ਦੇਖ ਰਹੇ ਸਾਰੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਦਾ ਸਵਾਗਤ ਹੈ। ਮੈਂ ਹਾਂ ਗੁਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ। ਖਬਰਾਂ ਦੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਹੈਡਲਾਈਨਸ ਦੇ ਨਾਲ। ਚੀਨੀ ਤੱਟ ਰੱਖਿਅਕਾਂ ਨੇ ਦੱਖਣੀ ਚੀਨ ਸਾਗਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫਿਲੀਪੀਨ ਦੇ ਜਹਾਜ਼ਾਂ ਉੱਤੇ ਫਿਰ ਕੀਤਾ ਹਮਲੇ ਕਾਰਨ ਇੱਕ ਜਹਾਜ਼ ਦੇ ਇੰਜਣ ਨੂੰ ਪਹੁੰਚਿਆ ਨੁਕਸਾਨ। ਫਿਲੀਪੀਨਜ਼ ਨੇਵੀ ਨੇ ਜ਼ਾਹਿਰ ਕੀਤੀ ਨਾਰਾਜ਼ਗੀ। ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਨੇ ਧਾਰਾ 370 ਉੱਤੇ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਦੇ ਫੈਸਲੇ ਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਗੈਰ ਕਾਨੂੰਨੀ। ਕਿਹਾ ਸੰਯੁਕਤ ਰਾਸ਼ਟਰ ਸੁਰੱਖਿਆ ਪਰਿਸ਼ਦ ਦੇ ਮਤਿਆਂ ਦੇ ਅਨੁਸਾਰ ਕਸ਼ਮੀਰੀਆਂ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਫੈਸਲੇ ਖੁਦ ਲੈਣ ਦਾ ਹੈ ਅਧਿਕਾਰ। ਜਲਵਾਯੂ ਦਸਤਾਵੇਜ਼ ਵਿੱਚੋਂ ਹਟਾਇਆ ਗਿਆ ਜੈਵਿਕ ਬਾਲਣ ਪੜਾਅਵਾਰ ਢੰਗ ਨਾਲ ਖਤਮ ਕਰਨ ਦਾ ਮਤਾ। ਇਸ ਮਤੇ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਮੈਂਬਰ ਦੇਸ਼ਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਤਭੇਦ ਸਾਫ਼ ਵਿਖਾਈ ਦਿੱਤੇ। ਕੋਵਿਡ-19 ਮਹਾਮਾਰੀ ਬਾਰੇ ਯੂਕੇ ਦੀ ਜਨਤਕ ਜਾਂਚ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਲ ਹੋਣ ਪਹੁੰਚੇ ਬ੍ਰਿਟੇਨ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਰਿਸ਼ੀ ਸੁਨਕ। ਕੋਵਿਡ ਕਾਰਨ ਹੋਈਆਂ ਮੌਤਾਂ ਉੱਤੇ ਪ੍ਰਗਟਾਇਆ ਦੁੱਖ। ਤੇ ਹੁਣ ਖਬਰਾਂ ਵਿਸਥਾਰ ਦੇ ਨਾਲ। ਚੀਨੀ ਤੱਟ ਰੱਖਿਅਕਾਂ ਨੇ ਦੱਖਣੀ ਚੀਨ ਸਾਗਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫਿਲੀਪੀਨ ਦੇ ਜਹਾਜ਼ਾਂ ਉੱਤੇ ਫਿਰ ਹਮਲਾ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਚੀਨੀ ਤੱਟ ਰੱਖਿਅਕਾਂ ਨੇ ਐਤਵਾਰ ਨੂੰ ਵਿਵਾਦਿਤ ਤੱਟ ਉੱਤੇ 3 ਫਿਲੀਪੀਨ ਸਮੁੰਦਰੀ ਜਹਾਜ਼ਾਂ ਉੱਤੇ ਪਾਣੀ ਦੀਆਂ ਤੋਪਾਂ ਨਾਲ ਹਮਲਾ ਕੀਤਾ। ਫਿਲੀਪੀਨ ਕੋਸਟ ਗਾਰਡ ਦੇ ਬੁਲਾਰੇ ਜੇ ਤਾਰੀਏਲਾ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਇਸ ਹਮਲੇ ਕਾਰਨ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਇੱਕ ਜਹਾਜ਼ ਦਾ ਇੰਜਣ ਕਾਫੀ ਨੁਕਸਾਨਿਆ ਗਿਆ। ਇਹ ਟੱਕਰ ਥਾਮਸ ਸ਼ੋਲ ਨੇੜੇ ਐਤਵਾਰ ਨੂੰ ਹੋਈ ਸੀ। ਉਸ ਸਮੇਂ ਫਿਲੀਪੀਨਜ਼ ਨੇਵੀ ਦੀਆਂ 2 ਸਪਲਾਈ ਕਿਸ਼ਤੀਆਂ ਅਤੇ ਇੱਕ ਤੱਟ ਰੱਖਿਅਕ ਗਸ਼ਤੀ ਜਹਾਜ਼ ਲੰਮੇ ਸਮੇਂ ਤੋਂ ਫਸੇ ਸਮੁੰਦਰੀ ਜਹਾਜ਼ ਵਿੱਚ ਸਵਾਰ ਫੌਜੀਆਂ ਨੂੰ ਭੋਜਨ ਅਤੇ ਹੋਰ ਸਪਲਾਈ ਪਹੁੰਚਾਉਣ ਦੇ ਲਈ ਜਾ ਰਹੇ ਸਨ। ਜ਼ਿਕਰਯੋਗ ਹੈ ਕਿ ਚੀਨ ਨੇ ਕਈ ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਥਾਮਸ ਸ਼ੋਲ ਦੀ ਨਾਕਾਬੰਦੀ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਫਿਲੀਪੀਨ ਕੋਸਟ ਗਾਰਡ ਅਤੇ ਸਪਲਾਈ ਕਿਸ਼ਤੀਆਂ ਦੀ ਆਵਾਜਾਈ ਨੂੰ ਰੋਕਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ। ਦੋਵੇਂ ਦੇਸ਼ ਇਸ ਵਿਵਾਦਤ ਖੇਤਰ ਉੱਤੇ ਆਪਣਾ ਦਾਅਵਾ ਦੱਸ ਰਹੇ ਨੇ। The operational area of the Philippine Coast Guard vessels came from Buliluyan Port and proceeded to the staging area in Sabina Shoal. That is a distance of 90.5 nautical miles. And then from there in Sabina, we're going to proceed together with the supply boats going to Ayungin Shoal with a total distance of 14 nautical miles. Next. As early as 5:40 in the morning of December 10, we were able to monitor an unknown Chinese maritime militia vessel because we were not able to see the bow number of this vessel, and it's already conducting dangerous maneuver towards the resupply contingent. Around 5:50 in the morning, China Coast Guard vessel 5204 already started using its water cannon against ML Kalayaan, more than 3 times with about 5 minutes interval. As you can see on the video, and during this time, around 5:50, there are already 4 Chinese Coast Guard vessels that are shadowing the entire supply contingent. Around 5:58, you can see the Chinese maritime militia, not just the Chinese Coast Guard, actively participating in blocking the Philippine Coast Guard vessel in support of this China Coast Guard, so that the MRB 4409 will also be separated from the resupply boats that she is escorting. As you can see, MRB 4409 was already blocked by the China Coast Guard vessel and 2 Chinese maritime militia. They were successful in separating the Philippine Coast Guard vessel 4409, that is the designated escort for Unaiza May 1. Around 6:11 in the morning, ML Kalayaan already received a direct hit of water cannon coming from China Coast Guard 5204. At a distance of around 0.5 nautical miles is the Philippine Coast Guard vessel MRB 4407, documenting how the China Coast Guard vessel and Chinese maritime militia is preventing ML Kalayaan from proceeding to its mission.
ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਨੇ ਕਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਆਰਟੀਕਲ 370 ਉੱਤੇ ਭਾਰਤੀ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਦੇ ਫੈਸਲੇ ਦਾ ਕੋਈ ਕਾਨੂੰਨੀ ਸਿਧਾਂਤ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਕਾਰਜਕਾਰੀ ਵਿਦੇਸ਼ ਮੰਤਰੀ ਜਲੀਲ ਅਬਾਸ ਜਿਲਾਨੀ ਨੇ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਪਲੇਟਫਾਰਮ ਐਕਸ ਉੱਤੇ ਇੱਕ ਪੋਸਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਅੰਤਰਰਾਸ਼ਟਰੀ ਕਾਨੂੰਨ 5 ਅਗਸਤ 2019 ਨੂੰ ਭਾਰਤ ਵੱਲੋਂ ਕੀਤੀ ਗਈ ਇੱਕ ਪਾਸੜ ਤੇ ਗੈਰ ਕਾਨੂੰਨੀ ਕਾਰਵਾਈ ਨੂੰ ਮਾਨਤਾ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦਾ। ਸੰਯੁਕਤ ਰਾਸ਼ਟਰ ਸੁਰੱਖਿਆ ਪਰਿਸ਼ਦ ਦੇ ਮਤਿਆਂ ਦੇ ਅਨੁਸਾਰ ਕਸ਼ਮੀਰੀਆਂ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਫੈਸਲੇ ਖੁਦ ਲੈਣ ਦਾ ਅਧਿਕਾਰ ਹੈ। ਉੱਥੇ ਹੀ ਸਾਬਕਾ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਅਤੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਮੁਸਲਿਮ ਲੀਗ ਨਵਾਜ਼ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਸ਼ਾਹਬਾਜ਼ ਸ਼ਰੀਫ ਨੇ ਭਾਰਤ ਦੀ ਸਿਖਰਲੀ ਅਦਾਲਤ ਦੇ ਫੈਸਲੇ ਦੀ ਆਲੋਚਨਾ ਕਰਦਿਆਂ ਇਸ ਨੂੰ ਪੱਖਪਾਤੀ ਫੈਸਲਾ ਦੱਸਿਆ ਹੈ। जी बिल्कुल, अपना हमारा मौक़िफ़ बिल्कुल दो टोक होगा। हम कश्मीरी अवाम की ख्वाहिशात के साथ हम अपना उस मौक़िफ़ हमारा जो है वो कायम रहेगा। और दूसरा ये है कि जब तक यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल की रेजोल्यूशंस को अमल दरामद नहीं हो सकता, उस वक्त तक हम पाकिस्तान जो है वो उनके कश्मीरी अवाम की जो मॉरल डिप्लोमेटिक सपोर्ट है वो जारी रखेगा। और मैं समझता हूँ कि इस मौक़िफ़ की बार बार जो एक है उसको रीइटरेट करने की भी बहुत ज़रूरत है, और न सिर्फ कश्मीरियों के लिए बल्कि इंटरनेशनल कम्युनिटी के लिए भी। और मैं आपको एक और चीज़ भी बताऊँ कि कश्मीरियों को भी एहसास है कि पाकिस्तान बिल्कुल सॉलिडली कश्मीरी मौक़िफ़ के साथ खड़ा हुआ है, कश्मीरियों के मौक़िफ़ के साथ खड़ा हुआ है। और जब तक ये रेजोल्यूशन पे अमल दरामद नहीं होगा तो पाकिस्तान उनको अपनी कोशिशें वो जारी रखेगा। एक तो ये है कि मैं सच्ची बात यह है कि इस बात पे को एग्री नहीं करूँगा कि हमने इंटरनेशनल मीडिया को अप्राइज़ नहीं किया। मैं समझता हूँ कि इंटरनेशनल मीडिया में 5 अगस्त 2019 के बाद जितनी कश्मीर के ऊपर कवरेज हुई है वो गालिबन पहले शायद ही हुई होगी। और जितना भी अगर आप इंटरनेशनल प्रेस, मैं बड़ा उसको रेगुलरली न सिर्फ मॉनिटर करता हूँ बल्कि मैं कश्मीर रिलेटेड जितनी भी डेवलपमेंट्स होती हैं उसको कोलेट भी करता हूँ। जब मैं कंपेयर करता हूँ तो वो काफ़ी बेहतर जो इंटरनेशनल मीडिया के अंदर पाकिस्तान के जो एक पॉइंट ऑफ व्यू की रिफ्लेक्शन वो रेगुलरली आती रह गई है। दूसरा क्वेश्चन आपका था विद रिगार्ड टू अब्दुल्ला साहब, बैकडोर जी, कोई डायलॉग जो उनसे है तो इस वक्त कोई पाकिस्तान का या हिंदुस्तान के साथ कोई डायलॉग नहीं चल रहा। COP 28 ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਦੁਆਰਾ ਅੱਜ ਜਾਰੀ ਕੀਤੇ ਗਏ ਤਾਜ਼ਾ ਡਰਾਫਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੈਵਿਕ ਬਾਲਣ ਨੂੰ ਪੜਾਅਵਾਰ ਖਤਮ ਕਰਨ ਦਾ ਕੋਈ ਜ਼ਿਕਰ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਡਰਾਫਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਈ ਉਪਾਵਾਂ ਦੀ ਮੰਗ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ, ਜਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ 2030 ਤੱਕ ਵਿਸ਼ਵ ਨਵਿਆਉਣਯੋਗ ਊਰਜਾ ਸਮਰੱਥਾ ਨੂੰ 3 ਗੁਣਾ ਕਰਨਾ ਅਤੇ ਊਰਜਾ ਕੁਸ਼ਲਤਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੁਧਾਰ ਦੀ ਔਸਤ ਸਾਲਾਨਾ ਦਰ ਨੂੰ ਦੁੱਗਣਾ ਕਰਨਾ ਸ਼ਾਮਲ ਹੈ। ਦੁਬਈ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚੱਲ ਰਹੀ COP 28 ਕਾਨਫਰੰਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੈਵਿਕ ਬਾਲਣ ਦੀ ਵਰਤੋਂ ਨੂੰ ਪੜਾਅਵਾਰ ਖਤਮ ਕਰਨ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਮੈਂਬਰ ਦੇਸ਼ਾਂ ਵਿੱਚ ਵੰਡ ਸਪਸ਼ਟ ਤੌਰ ਉੱਤੇ ਦਿਖਾਈ ਦੇ ਰਹੀ ਸੀ। ਇਹ ਮੰਗ 3 ਦਹਾਕਿਆਂ ਤੋਂ ਵੱਧ ਸਮੇਂ ਤੋਂ ਚੱਲ ਰਹੀ ਜਲਵਾਯੂ ਵਾਰਤਾ ਵਿੱਚ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਉਠਾਈ ਗਈ ਹੈ, ਜਿਸ ਨੂੰ 100 ਦੇਸ਼ਾਂ ਦਾ ਸਮਰਥਨ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੈ। ਪਰ ਮੇਜ਼ਬਾਨ ਦੇਸ਼ ਸੰਯੁਕਤ ਅਰਬ ਅਮੀਰਾਤ ਅਤੇ ਰੂਸ ਸਮੇਤ ਪੈਟਰੋਲੀਅਮ ਨਿਰਯਾਤ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਦੇਸ਼ਾਂ ਦੇ ਸੰਗਠਨ OPEC ਨੇ ਇਸ ਦਾ ਵਿਰੋਧ ਕੀਤਾ ਤੇ ਮੰਗ ਨੂੰ ਬਾਈਪਾਸ ਕਰਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਫਲ ਰਿਹਾ। Yes, we have made progress, but we still have a lot to do. You know what remains to be agreed, and you know that I want you to deliver the highest ambition on all items, including on fossil fuel language. If I can help, my door remains wide open to all of you. You have already shown what a different mindset and a flexible approach can deliver. Now, we must all work much faster, much smarter, and we have no option but working together. We must work collaboratively, and we must work together. And we shouldn't allow for anything to get in between the fact that we have all decided that we will stay laser focused on our North Star. Let's keep
that focus on our North Star of keeping 1.5 in reach. I thank you. I invite the COP to consider Agenda Item 2H, adoption of the report on credentials. In accordance with Rule 20 of the draft rules of procedure being applied, the Bureau has examined the credentials and submitted its report. The report on credentials is contained in document FCCC/10-FCCC/PA/CMA/2023/14 and FCCC/KP/CMP/2023/8. Based on the report of the Bureau, I invite the conference to accept the credentials of parties attending the session contained in document FCCC/2023/10-FCCC/KP/CMP/2023/8-FCCC/PA/CMA/2023/14. Hearing no objection, it is so decided. ਜਲਵਾਯੂ ਸੰਕਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਖੇਤੀਬਾੜੀ ਦੀ ਭੂਮਿਕਾ ਨੂੰ ਹੱਲ ਕਰਨ ਲਈ ਸੰਯੁਕਤ ਰਾਸ਼ਟਰ ਜਲਵਾਯੂ ਵਾਰਤਾ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਇੱਕ ਵਾਧੂ 9 ਅਰਬ ਅਮਰੀਕੀ ਡਾਲਰ ਦੀ ਵਾਧੂ ਧਨ ਰਾਸ਼ੀ ਯਾਨੀ ਕਿ ਰਕਮ ਦਾ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਸੀ। ਐਗਰੀਕਲਚਰ ਇਨੋਵੇਸ਼ਨ ਮਿਸ਼ਨ ਫਾਰ ਕਲਾਈਮੇਟ ਸੰਯੁਕਤ ਰਾਜ ਅਤੇ ਸੰਯੁਕਤ ਅਰਬ ਅਮੀਰਾਤ ਦੀ ਅਗਵਾਈ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਸਾਂਝੀ ਪਹਿਲ ਕਦਮੀ ਹੈ। ਇਸ ਪਹਿਲ ਕਦਮੀ ਦੇ ਤਹਿਤ ਖੇਤੀਬਾੜੀ ਅਤੇ ਭੋਜਨ ਪ੍ਰਣਾਲੀਆਂ ਵਿੱਚ ਨਵੀਨਤਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਿਵੇਸ਼ ਦੇ ਲਈ ਹੁਣ 17 ਅਰਬ ਡਾਲਰ ਦੀ ਰਕਮ ਉਪਲਬਧ ਹੈ। UAE ਦੀ ਜਲਵਾਯੂ ਅਤੇ ਵਾਤਾਵਰਣ ਮੰਤਰੀ ਨੇ ਨਿਊਜ਼ ਕਾਨਫਰੰਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਜੇਕਰ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਭੋਜਨ ਅਤੇ ਖੇਤੀਬਾੜੀ ਖੇਤਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਖਾਮੀਆਂ ਨੂੰ ਦੂਰ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਤਾਂ ਅਸੀਂ 1.5 ਡਿਗਰੀ ਸੈਲਸੀਅਸ ਦੇ ਟੀਚੇ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਪਹੁੰਚ ਸਕਾਂਗੇ। We need to look at a lot of the alternatives as well, alternatives that are more sustainable, that don't need so much water, that don't need so much land, that don't throw out any methane emissions. And that's why things like alternative proteins are very important, and getting consumer awareness around portion size, about what they're actually eating, about making sure they're not throwing anything away, all comes into the consumer behavior. Because as much as we do on the supply side, the demand side is actually so strong as well. And that's where each and every one of us has a role to play. So you can say, yeah, the governments are doing stuff, the private sector are doing stuff, but what are you doing? And I think you've seen all the little questions and highlights around COP28, just reminding us why we're here and how every action we're taking, every choice we make is impacting the climate. I would like us to also showcase more the impact on people. I think with the innovation sprints, we've got the partners now on board, the money starting to flow, the projects now starting, and it would be great to have success stories actually come up and talk about how Aim4C empowered them to do so. I'm also hoping to see, again, like Secretary Vilsack said, more. There's still, even though we're talking about 17 billion, it's still not enough. When you look at what we've leveraged over the few days here, from the 83 billion, 3.1 billion has been dedicated to food. That's still very little compared to the bigger picture. And we know the bigger picture currently in the world today when you look at food and ag. So that's why I can totally put my foot down and say, yes, more on partners, more on innovations, more on investments. And I think the next 2 years will be about scaling up. And it will be about showing the impact on the people and showing the impact on some of the smallholder farmers. I think that would be huge. ਤੇ ਉਧਰ ਬ੍ਰਿਟੇਨ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਰਿਸ਼ੀ ਸੁਨਕ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਪਰਿਵਾਰਾਂ ਤੋਂ ਮੁਆਫੀ ਮੰਗੀ ਹੈ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਕੋਵਿਡ-19 ਮਹਾਮਾਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣੇ ਅਜ਼ੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਗੁਆ ਦਿੱਤਾ। ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਇਸ ਹਫ਼ਤੇ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਈ ਜਨਤਕ ਪੁੱਛਗਿੱਛ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੀ ਤਰਫੋਂ ਸਬੂਤ ਪੇਸ਼ ਕੀਤੇ। ਰਿਸ਼ੀ ਸੁਨਕ ਨੇ ਈਟ ਆਊਟ ਟੂ ਹੈਲਪ ਆਊਟ ਸਕੀਮ ਦਾ ਵੀ ਜ਼ੋਰਦਾਰ ਬਚਾਅ ਕੀਤਾ ਜੋ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬ੍ਰਿਟੇਨ ਦੇ ਪ੍ਰਾਹੁਣਚਾਰੀ ਉਦਯੋਗ ਨੂੰ ਹੁਲਾਰਾ ਦੇਣ ਲਈ ਅਗਸਤ 2020 ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਸੀ। ਉਸ ਸਮੇਂ ਕਰੋਨਾ ਵਾਇਰਸ ਮਹਾਮਾਰੀ ਦੀ ਦੂਜੀ ਲਹਿਰ ਸੀ ਅਤੇ ਇਸ ਦੇ ਕਥਿਤ ਪ੍ਰਭਾਵ ਦੇ ਲਈ ਉਸ ਦੀ ਆਲੋਚਨਾ ਹੋਈ ਸੀ। So what I did was convene a group of other secretaries of state, including from departments for business, DCMS, transport and local government, together with the CDL,
To take the evidence, few major points. One is that it would make a big difference to the number of businesses that would open, or how they could profitably open. Second was the international comparisons. At that point, 24 other countries had something less than 2 meters. And then thirdly, international organisations like the World Health Organization and the European Centre for Diseases also had recommended something different. I wrote to the Prime Minister on behalf of that group on the 3rd of June. The Prime Minister then convened a review panel involving the Chief Medical Officer, the Chief Economist, I think convened by the Cabinet Secretary. I wasn't involved in that process. Sorry. Because Eat Out to Help Out had been designed specifically in the context of the safe lifting of MPIs that had already been signed off, as we talked about before, as part of the May Plan, which had reopened hospitality, indoor hospitality. That had already been part of the approved May Plan. Eat Out to Help Out only operated within that context, and indeed there were a significant range of other MPIs that were in place, including social distancing, COVID secure guidance, table service, contactless ordering, one-way systems, all of which had been put in place. But the overall reopening of indoor hospitality had already been implemented, and as we discussed before, modelled and all the rest of it, and involved scientists in that. And Eat Out to Help Out was designed to operate within that context of the safe lifting of MPIs. It didn't do anything further than that. This was a micro policy to make sure that that capacity, which the scientists had already said was part of an overall package which could be safely delivered, was actually used. And it was done very much in that context. And in the same way that other economic decisions like a VAT cut for hospitality or a stamp duty cut or indeed furlough or anything else, or grants for the hospitality industry wouldn't ordinarily be cleared with medical advisors, nor was this, because we had already made the collective decision to reopen indoor hospitality, and this was a policy that sat within and beneath. ਇਜ਼ਰਾਈਲ ਦੀ ਫੌਜ ਹੁਣ ਗਾਜ਼ਾ ਪੱਟੀ ਦੇ ਦੱਖਣੀ ਇਲਾਕੇ ਦੇ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੇ ਸ਼ਹਿਰ ਖਾਨ ਯੂਨਿਸ ਉੱਤੇ ਵੀ ਕਬਜ਼ਾ ਕਰਨ ਦੇ ਬਿਲਕੁਲ ਨਜ਼ਦੀਕ ਹੈ। ਇਜ਼ਰਾਈਲ ਦੀ ਫੌਜ ਦੇ ਟੈਂਕ ਖਾਨ ਯੂਨਿਸ ਦੇ ਮੱਧ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚ ਚੁੱਕੇ ਨੇ ਅਤੇ ਇੱਥੇ ਚੱਲ ਰਹੀ ਫੌਜੀ ਕਾਰਵਾਈ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਲ ਹੋ ਚੁੱਕੇ ਨੇ। ਹਮਾਸ ਦੇ ਪ੍ਰਭਾਵ ਵਾਲੇ ਇਸ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਾਤ ਦਿਨ ਲੜਾਈ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ। ਪੂਰੇ ਗਾਜ਼ਾ ਵਿੱਚ ਕਈ ਥਾਵਾਂ ਉੱਤੇ ਇਜ਼ਰਾਈਲ ਦੀਆਂ ਫੌਜੀ ਟੁਕੜੀਆਂ ਨੂੰ ਤਕੜਾ ਮੁਕਾਬਲਾ ਮਿਲ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਦੱਸ ਦਈਏ ਕਿ ਫਿਲਸਤੀਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੋਕ ਆਪਣੀ ਧਰਤੀ ਨੂੰ ਬਚਾਉਣ ਦੇ ਲਈ ਆਪਣੀਆਂ ਜਾਨਾਂ ਵਾਰ ਰਹੇ ਨੇ। ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਇਜ਼ਰਾਈਲ ਦੀ ਫੌਜ ਦਾ ਇਹ ਦਾਅਵਾ ਵੀ ਹੈ ਕਿ ਸਕੂਲਾਂ ਤੇ ਮਸਜਿਦਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਉਹਨਾਂ ਉੱਤੇ ਹਮਲੇ ਕੀਤੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ। ਦੱਸ ਦਈਏ ਕਿ ਇਹ ਲੜਾਈ ਕਾਫੀ ਲੰਬੀ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਹੈ। ਖਾਨ ਯੂਨਿਸ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚੱਲ ਰਹੀ ਭਿਆਨਕ ਲੜਾਈ ਕਾਰਨ ਸ਼ਹਿਰ ਉੱਪਰ ਆਕਾਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੰਘਣਾ ਧੂੰਆਂ ਛਾ ਚੁੱਕਿਆ ਹੈ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉੱਤਰੀ ਗਾਜ਼ਾ ਦੇ ਜ਼ਵਾਲੀਆ ਸ਼ਰਨਾਰਥੀ ਕੈਂਪ ਇਲਾਕੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਭਿਅੰਕਰ ਲੜਾਈ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ। 1 ਲੱਖ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਆਬਾਦੀ ਵਾਲੇ ਇਸ ਇਲਾਕੇ ਉੱਤੇ ਵੀ ਹਮਾਸ ਦਾ ਕਾਫੀ ਪ੍ਰਭਾਵ ਹੈ। ਖਾਨ ਯੂਨਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜ਼ਿਆਦਾਤਰ ਇਜ਼ਰਾਈਲ ਦੇ ਕੈਦੀ ਹੋਣ ਦਾ ਖਦਸ਼ਾ ਹੈ। ਇਸੇ ਕਾਰਨ ਇਜ਼ਰਾਈਲ ਦੀ ਫੌਜ ਦੇ ਸਪੈਸ਼ਲ ਫੋਰਸ ਦੀ ਬਟਾਲੀਅਨ ਦੇ ਕਮਾਂਡੋ ਸ਼ਹਿਰ ਵਿੱਚ ਕੈਦੀਆਂ ਦੀ ਭਾਲ ਲਈ ਛਾਪੇਮਾਰੀ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ। ਹਮਾਸ ਦੇ ਕਬਜ਼ੇ ਵਿੱਚ ਇਸ ਸਮੇਂ 138 ਇਜ਼ਰਾਈਲੀ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਹੋਣ ਦਾ ਦਾਅਵਾ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਹਫ਼ਤੇ ਭਰ ਦੀ ਜੰਗਬੰਦੀ ਦੌਰਾਨ ਕੁੱਲ 105 ਕੈਦੀਆਂ ਨੂੰ ਹਮਾਸ ਨੇ 2 ਸਮਝੌਤਿਆਂ ਤਹਿਤ ਰਿਹਾ ਕੀਤਾ। ਇਹਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ 81 ਇਜ਼ਰਾਈਲ, 23 ਥਾਈਲੈਂਡ ਅਤੇ 1 ਫਿਲੀਪੀਨਜ਼ ਦਾ ਨਾਗਰਿਕ ਸੀ। ਦੱਸ ਦਈਏ ਕਿ ਇਸ ਲੜਾਈ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੁਣ ਤੱਕ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਬੇਗੁਨਾਹ ਲੋਕ ਆਪਣੀ ਜਾਨ ਗਵਾ ਚੁੱਕੇ ਨੇ। ਗਾਜ਼ਾ ਦੇ ਵਿੱਚ 7 ਅਕਤੂਬਰ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਈ ਭਿਆਨਕ ਜੰਗ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਇਜ਼ਰਾਈਲ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਬੈਂਜਾਮਿਨ ਨੇਤਨਯਾਹੂ ਨੇ ਰੂਸੀ ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਵਲਾਦੀਮੀਰ ਪੁਤਿਨ ਦੇ ਨਾਲ ਫੋਨ ਉੱਤੇ ਗੱਲਬਾਤ ਕੀਤੀ। ਫੋਨ ਕਾਲ ਦੌਰਾਨ ਨੇਤਨਯਾਹੂ ਨੇ ਹਮਾਸ ਵੱਲੋਂ ਫੜੇ ਗਏ ਇੱਕ ਇਜ਼ਰਾਈਲੀ ਰੂਸੀ ਨਾਗਰਿਕ ਨੂੰ ਰਿਹਾ ਕਰਵਾਉਣ ਦੇ ਰੂਸੀ ਯਤਨਾਂ ਦੀ ਪ੍ਰਸ਼ੰਸਾ ਕੀਤੀ ਅਤੇ ਕਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਯਹੂਦੀ ਦੇਸ਼ ਗਾਜ਼ਾ ਪੱਟੀ ਤੋਂ ਸਾਰੇ ਕੈਦੀਆਂ ਨੂੰ ਛੁਡਵਾਉਣ ਲਈ ਹਰ ਤਰੀਕੇ ਦੀ ਵਰਤੋਂ ਕਰੇਗਾ। ਉਸਨੇ ਇਹ ਵੀ ਬੇਨਤੀ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕਿ ਗਾਜ਼ਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੈਦੀਆਂ ਦੀ ਸਥਿਤੀ ਨੂੰ ਦੇਖਣ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੋੜੀਂਦੀਆਂ ਦਵਾਈਆਂ ਮੁਹੱਈਆ ਕਰਵਾਉਣ ਲਈ ਰੈੱਡ ਕਰਾਸ ਉੱਤੇ ਦਬਾਅ ਪਾਇਆ ਜਾਵੇ। ਕ੍ਰੈਮਲਿਨ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਹੈ ਕਿ ਪੁਤਿਨ ਅਤੇ ਨੇਤਨਯਾਹੂ ਸੰਪਰਕ ਜਾਰੀ ਰੱਖਣ ਲਈ ਸਹਿਮਤ ਹੋ ਗਏ ਨੇ ਅਤੇ ਉਧਰ ਇਜ਼ਰਾਈਲ ਡਿਫੈਂਸ ਫੋਰਸਿਸ ਨੇ ਦੱਖਣੀ ਗਾਜ਼ਾ ਪੱਟੀ ਵਿੱਚ ਲੜਾਈ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣੇ 3 ਹੋਰ ਫੌਜੀਆਂ ਦੇ ਮਾਰੇ ਜਾਣ ਦੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਦਿੱਤੀ, ਜਿਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹਮਾਸ ਵਿਰੁੱਧ ਜ਼ਮੀਨੀ ਹਮਲੇ ਵਿੱਚ ਇਸ ਦੇ ਫੌਜੀਆਂ ਦੀਆਂ ਮੌਤਾਂ ਦੀ ਕੁੱਲ ਗਿਣਤੀ 104 ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਹੈ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ
ਰਮੱਲਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਮਾਸ ਦੇ ਕੰਟਰੋਲ ਵਾਲੇ ਫਲਸਤੀਨ ਸਿਹਤ ਵਿਭਾਗ ਨੇ ਖੁਲਾਸਾ ਕੀਤਾ ਹੈ ਕਿ 7 ਅਕਤੂਬਰ ਤੋਂ 9 ਦਸੰਬਰ ਵਿਚਕਾਰ ਗਾਜ਼ਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਜ਼ਰਾਈਲੀ ਹਮਲਿਆਂ ਵਿੱਚ ਘੱਟੋ-ਘੱਟ 17,700 ਫਲਸਤੀਨੀ ਮਾਰੇ ਗਏ ਨੇ। ਇਸ ਦੌਰਾਨ ਲੈਬਨਾਨ ਨੇ ਗਾਜ਼ਾ ਨਾਲ ਇੱਕ ਜੁੜਤਾ ਪ੍ਰਗਟਾਉਣ ਲਈ ਸੋਮਵਾਰ ਨੂੰ ਦੇਸ਼ ਭਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਰੇ ਸਰਕਾਰੀ ਦਫ਼ਤਰਾਂ ਅਤੇ ਜਨਤਕ ਅਦਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਬੰਦ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਸੰਸਦ ਦਾ ਸਰਦ ਰੁੱਤ ਸੈਸ਼ਨ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੈ ਜੋ ਕਿ 22 ਦਸੰਬਰ ਤੱਕ ਜਾਰੀ ਰਹੇਗਾ। ਸੰਸਦ ਦੇ ਸੈਸ਼ਨ ਦੌਰਾਨ ਰਾਜ ਸਭਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਨਤਾ ਦਲ ਯੂਨਾਈਟਿਡ ਦੇ ਰਾਮਨਾਥ ਠਾਕੁਰ ਨੇ ਮੰਗ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕਿ ਭਾਜਪਾ ਨੇ ਹਾਲ ਹੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੰਪੰਨ ਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਚੋਣਾਂ ਦੌਰਾਨ ਛੱਤੀਸਗੜ੍ਹ ਵਿੱਚ ਜੋ ਚੁਣਾਵੀ ਵਾਅਦਾ ਕੀਤਾ ਸੀ ਉਸ ਮੁਤਾਬਕ ਪੂਰੇ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ 500 ਰੁਪਏ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਸੋਈ ਗੈਸ ਸਿਲੰਡਰ ਦਿੱਤੇ ਜਾਣ। ਠਾਕੁਰ ਨੇ ਦਾਅਵਾ ਕੀਤਾ ਕਿ ਸਰਕਾਰ ਪ੍ਰਤੀ ਸਿਲੰਡਰ 600 ਤੋਂ 700 ਰੁਪਏ ਦਾ ਮੁਨਾਫਾ ਕਮਾ ਰਹੀ ਹੈ ਅਤੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਉਜਵਲ ਯੋਜਨਾ ਦੇ ਲਾਭਪਾਤਰੀਆਂ ਨੂੰ ਵੀ 600 ਰੁਪਏ ਤੋਂ ਵੱਧ ਵਿੱਚ ਰਸੋਈ ਗੈਸ ਮਿਲ ਰਹੀ ਹੈ। माननीय श्री रामनाथ ठाकुर जी, डिमांड टू हैव यूनिफॉर्म प्राइसिंग ऑफ गैस सिलेंडर एट ₹500 पर सिलेंडर थ्रू आउट द कंट्री। धन्यवाद उपसभापति महोदय, आपने शून्यकाल में बोलने का अवसर दिया, आपको धन्यवाद। छत्तीसगढ़ में चुनावी भाषण के दौरान भाजपा द्वारा ये कहा गया कि घरेलू गैस सिलेंडर देने के लिए वादा किया गया है। ये अच्छी बात है और चुनाव माननीय प्रधानमंत्री के चेहरे पर लड़ा गया था। पूरे देश में गैस सिलेंडर के दाम एक समान होनी चाहिए। देश में 1100 से 1200 रुपये प्रति सिलेंडर रसोई गैस मिल रहा है। क्या सरकार 600 से 700 रुपये प्रति सिलेंडर वर्षों से मुनाफा कमा रही है? प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना में लाभार्थियों को भी 500 रुपये से अधिक दर पर प्रति गैस सिलेंडर देश में नहीं मिल रहा है। रक्षा बंधन के समय प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना के लाभार्थियों के लिए 200 रुपये और 5 राज्यों के विधानसभा चुनाव के समय में 100 रुपये की राहत दी गई, लेकिन अभी भी इस योजना के तहत 600 रुपये से अधिक दर पर प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना के लाभार्थी महिलाओं रसोई गैस खरीदने के लिए बाध्य है। डोमेस्टिक सिलेंडर 14.2 किलोमीटर दिल्ली में है 903 रुपये और उज्ज्वला बेनिफिशरी के लिए है 603 रुपये। कोलकाता में है 229 रुपये और उज्ज्वला का है 629 रुपये। मुंबई में है 202 रुपये और उज्ज्वला का है 602 रुपये। चेन्नई में है 918 रुपये और उज्ज्वला बेनिफिशरी का है 618। मेरी मांग है कि सरकार देश में 500 रुपये की दर पर रसोई गैस सिलेंडर देने की नीति अपनाए, यह हमारी आपसे विनती है। धन्यवाद माननीय रामनाथ जी। ਅਮਰੀਕਾ ਦੀਆਂ ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਚੋਣਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਿਪਬਲਿਕਨ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਉਮੀਦਵਾਰ ਭਾਰਤੀ ਮੂਲ ਦੇ ਅਮਰੀਕੀ ਨੇਤਾ ਵਿਵੇਕ ਰਾਮਾਸਵਾਮੀ ਨੂੰ ਜਾਨੋਂ ਮਾਰਨ ਦੀ ਧਮਕੀ ਦੇਣ ਦੇ ਦੋਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਿਊ ਹੈਮਸ਼ਾਇਰ ਦੇ ਇੱਕ ਵਿਅਕਤੀ ਨੂੰ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਵਕੀਲਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਦੋਸ਼ੀ ਉੱਤੇ ਸੋਮਵਾਰ ਨੂੰ ਹੋਣ ਵਾਲੇ ਪ੍ਰਚਾਰ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਅਹੁਦੇ ਦੇ ਉਮੀਦਵਾਰ ਨੂੰ ਧਮਕੀ ਭਰੇ ਸੰਦੇਸ਼ ਭੇਜਣ ਦਾ ਦੋਸ਼ ਹੈ। ਇਸ ਮੈਸੇਜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੁਲਜ਼ਮ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਾਨੋਂ ਮਾਰਨ ਦੀ ਧਮਕੀ ਦਿੱਤੀ ਸੀ। My reaction was, first, I think we don't have all of the facts, but based on what we know, I'm grateful to law enforcement for responding as rapidly and as effectively as they did. I'm also grateful to my team and even many retired New Hampshire police officers and New Hampshire police officers in local PD, and some of whom, one is a retired New Hampshire officer who helps us on his spare time when we're in town. He's in the room right now. I'm grateful to the team that keeps us safe, and I pray for the safety of every American, including everybody who's in this process. I think that we certainly live in a challenging time, and I hope that everyone is safe, and it's my job as a leader to hopefully set a good example for this country. I think that I'm grateful for the team that's around us, and they've been doing a great job in making sure that I'm kept safe, and I think we have, between retired police officers and ex-military and otherwise, I feel very secure in the position we're in, and I'm immensely grateful to the team that keeps me safe and hopefully all of the other candidates safe through this process as well. I'm going to tell you exactly what I just said, which is I'm grateful to the team that we have in place, and I'm grateful to
the men and women who have made sacrifices to keep myself safe and other candidates in this process safe. The local PD in New Hampshire has been excellent in each of our visits here, including in this visit, including handling this incident. Retired police chiefs and others who have been immensely helpful to us. And so I'm confident that we have a solid security team in place. And more importantly, I pray for the safety of every American. And I'm running to lead this country for a reason, and I want to lead us to a place where Americans don't have to worry and look over their shoulder for. ਜਾਂਦਿਆਂ ਦੇ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫਿਰ ਤੋਂ ਨਜ਼ਰ ਮਾਰ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਹੈਡਲਾਈਨਸ ਉੱਤੇ। ਚੀਨੀ ਤੱਟ ਰੱਖਿਅਕਾਂ ਨੇ ਦੱਖਣੀ ਚੀਨ ਸਾਗਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫਿਲੀਪੀਨ ਦੇ ਜਹਾਜ਼ਾਂ ਉੱਤੇ ਫਿਰ ਕੀਤਾ ਹਮਲੇ ਕਾਰਨ ਇੱਕ ਜਹਾਜ਼ ਦੇ ਇੰਜਣ ਨੂੰ ਪਹੁੰਚਿਆ ਨੁਕਸਾਨ। ਫਿਲੀਪੀਨਜ਼ ਨੇਵੀ ਨੇ ਜ਼ਾਹਿਰ ਕੀਤੀ ਨਾਰਾਜ਼ਗੀ। ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਨੇ ਧਾਰਾ 370 ਉੱਤੇ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਦੇ ਫੈਸਲੇ ਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਗੈਰ ਕਾਨੂੰਨੀ। ਕਿਹਾ ਸੰਯੁਕਤ ਰਾਸ਼ਟਰ ਸੁਰੱਖਿਆ ਪਰਿਸ਼ਦ ਦੇ ਮਤਿਆਂ ਦੇ ਅਨੁਸਾਰ ਕਸ਼ਮੀਰੀਆਂ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਫੈਸਲੇ ਖੁਦ ਲੈਣ ਦਾ ਹੈ ਅਧਿਕਾਰ। ਜਲਵਾਯੂ ਦਸਤਾਵੇਜ਼ ਵਿੱਚੋਂ ਹਟਾਇਆ ਗਿਆ ਜੈਵਿਕ ਬਾਲਣ ਪੜਾਅਵਾਰ ਢੰਗ ਨਾਲ ਖਤਮ ਕਰਨ ਦਾ ਮਤਾ। ਇਸ ਮਤੇ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਮੈਂਬਰ ਦੇਸ਼ਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਤਭੇਦ ਸਾਫ਼ ਵਿਖਾਈ ਦਿੱਤੇ। ਕੋਵਿਡ-19 ਮਹਾਮਾਰੀ ਬਾਰੇ ਯੂਕੇ ਦੀ ਜਨਤਕ ਜਾਂਚ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਲ ਹੋਣ ਪਹੁੰਚੇ ਬ੍ਰਿਟੇਨ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਰਿਸ਼ੀ ਸੁਨਕ। ਕੋਵਿਡ ਕਾਰਨ ਹੋਈਆਂ ਮੌਤਾਂ ਉੱਤੇ ਪ੍ਰਗਟਾਇਆ ਦੁੱਖ। ਸੋ ਫਿਲਹਾਲ ਦੇ ਲਈ ਵਰਲਡ ਨਿਊਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੰਨਾ ਹੀ। ਤੇ ਹੁਣ ਮੈਨੂੰ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦਿਓ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ।